إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Хьажал, йоах Дала, е хьо вӀаьхий ваьрре, хьо къе ваьрре, хьа низ е хьа болх бац. ХӀана, АллахӀа ший лайнчоа рузкъа хьадоаржаду, ший лайнчоа готта я. Хьона цхьайолча хана вӀаьхий ва цо хьо, цхьайолча хана къе ва хьо. Цхьайолча хана вӀаьхий ва хьо, цхьайолча хана къе ва хьо. Дера итт шу хьалха дика керста положени яхьа. Тахан талхайкхир. АллахӀа оттадаьд из хьа. خبيرا بصيرا ва со, йоах, хӀара сай лай вовза волаш сона, цу хӀара сай лайна доагӀар дӀалу аз. Цудухьа шоай Даьла кхела даим раьза хилалахь. ВӀаьхий вий хьо, хам беш хилалахь. Къе вий хьо, вокх ма вохалахь, сабар деш хилалахь. ХӀа, Везан Даьла, со зе ма воалл хьа, яхаш шаккхе хьал тӀа. Со зе воалл хьа, Везан Даьла. Хьа къела со сабар деш ва хьона. Хьа моцала со сабар деш ва хьона. Иштта хиннаб Элчан асхьабаш. Из хьийкхад Даьла Элчано. Цхьан дийнахьа Абу Бакр Сиддикъ хьаараваьнна, мецвенна лаьттав из. Хьал? Миллионер яхаш вола вӀаьхий саг хиннав шоана из. Из цу шахьарча меццаг вола а волаш, хӀама цӀагӀа дӀайилла вухьаб-боацачарех хиннаб уж. Хьожа-хьожа вийца цу шахьарча меццаг царна дӀаотташ хиннай цар из. Кхера хьачуоттабаь хиннаб цо, желудок чу а кхийтта, цул чӀоагӀа мецвенна. Кхера хьачуоттабаь, тӀерга дихка хиннай цо из. Хьаараваьнна латташ Ӏумар тӀакхаьчав, иштта кхера бихка воагӀаш Ӏумар хиннав. Салам денна, фу ду Ӏа, Абу Бакр, аьлча, да, хьо араваьккхача, араваьккха латташ хиннай цо. Хов цунна хьабӀаргагӀча. Валел Даьла Элча волча гӀоргдар вай тӀаккха. Араваьнна Даьла Элча лаьттав, фу ду аьлча, да, шо шиъ араваьккха, фу лел да, мецало арадаьхад тхо, я РасулаллахӀ. ХӀана, уж меца болаш пайхамар волаш болаш хиннаб, хьогболаш цига болаш хиннаб, цамогаш хилаш цига болаш хиннаб, хьаяьлча массо а моттиг из йолга хов царна. Даьла къахетам, дунен къахетам, ахартен къахетам, цунга гӀолла мара боагӀа боацарг хайнад царна. Цу цунга мара кадаш хиннабац, цхьаннахьа болхаш хиннабац, я РасулаллахӀ, мецденнад тхо, хьогденнад тхо, кӀаьдденнад тхо, хий дац тхога. Деррига хӀама цунгара дехаш хиннад цар. ХӀана? Цо уйла дӀаяхийташ Дала хьалургдолга хов царна, хӀана аьлча пайхамаро ше хьа а йоах, Бухарес дийца хьадис да из: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀа дика де лайнача сагана Дала динах кхетаву шоана. «والله يعطي إنما أنا قاسم». Деррига хьалур Даьла ва шоана, декъар-м ам бакъдар аьлча со ва шоана. ХӀана аьлча АллахӀа шоана хьабенна къахетам са ба шоана. МаӀан фуд цун декъар ше ва яхар? АллахӀа пайхамар бахьан долаш латташ да укх дунен чу мел долаш да дика. Пайхамаро хьадийхар АллахӀа хьалургда. Цу дӀа гӀазота латтача хана герз хьачукхийтта бӀарг хьаарабаьккхачул тӀехьагӀа ваха из бӀарг хьаийца пайхамар волча ваха цхьа сахьаби, пайхамаро дӀачуоттабаьб, ший хиннача тайпара бӀарг хьахам кхы а дика хиннаб. ХӀана аьлча пайхамаро дӀачуоттабар, Везан Даьла, ший хиннача тайпара хилийта аз, йоах, Дала хилийта. Иштта цун Даьла вазар гаргало. Цига ши кхера боаллаш лаьттав Даьла Элча. ХӀа? Ши кхера боаллаш лаьттав. Далел дӀа вай ансарех воша волча гӀоргдар вай, аьнна, дӀа хурмай беш йолаш, чулатта жеа долаш воша хиннав. Татта дий хьона, хьаьжи чу бутий Ӏа, бут хьаьжи чу бутий Ӏа яхаш, валлахӀи, вийха вахтажа, наьсарга чу ахар дий, Даьла Элчан суннат да шоана из. ХӀанз цхьа керда мода йолаш ма латт вай наха юкъе, вийхача мара ваха йиш яц хьа, кхоъ вийхе виълагӀа вига йиш яц хьа. Из французский мода я шоана, исламский мода яц шоана, ингушский мода яц шоана. Хьо цхьаъ дӀавийхе, хьайца цхьаькха вола вига пурам даьд хьона пайхамаро. Цхьан сага даа хӀама шин къонахчоа тоъ шоана, шиннена дар виънена тоъ шоана, иттанена дар ткъоннена тоъ шоана, аьннад пайхамаро. Ше дӀавийхача метте оалаш хиннад пайхамаро: «Хьанехк дер тхоца ва, Ӏа пурам лой хьачувоагӀа, ца лой чу ма варгва». Ну, тхо дийхад Ӏа, но амма бакъда дӀавуг цар шоашца. Но валла бийха беце, хьоашал бахар Даьла Элчан суннат да. Цига ераш баьхка сов чӀоагӀа гӀадваха из, Даьла Элчеи Абу Бакри Ӏумари ший кочам сов чӀоагӀа гӀадваха, геттара гӀадваха хьийзав из. ДӀа беш баьха хурмай беш Ӏоховшабаь, чехка хьатӀаиккха моча хурмай гий долга даьккха, шийлхий Ӏооттабаь, устагӀа бе ваха из цу сахьате. Хьаьший баьхка устагӀа бе Элчан суннат да шоана. Бетташ баре, пхар баре ма белахь, йоах пайхамаро. Бетташ баре, пхар баре ма белахь. ХӀа, цӀун тӀа кхыбар бу цо. Ваха-ваха Ӏохайна цо Ӏийне баьгӀаб уж, дӀайха диъ хиннад. Из хурмаш йиа, шийлхий менначул тӀехьагӀа: «АллахӀа вайгара дӀадехаргдолаш дола дунен сакъердам ба-кх ер», йоах пайхамаро. «Я РасулаллахӀ, дӀайхача дийнахьа хурма а яь, шийлхий малача а?» «ХӀаъ, — йоах пайхамаро. — Оаш дунен чу оаш лаӀа са дий, аз диххане дӀа ма дехаргда шунгара, йоах Дала, оаш хам баьбий беций хьажа. Ер да шоана из, йоах пайхамаро, кхыметтел, кхыметтел дӀахо дар-м дувца дезац шоана». Иштта хиннаб Элчан асхьабаш, иштта яхкай цар оамалаш. Цудухьа шоай АллахӀа мецал лайташ хиннай, хьогал лайташ хиннай. Пайхамар дӀаваьнна, пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр а ле, Ӏумар а ле, Ӏусман а ле, Ӏаьла а ле яхаш вола виъ къонахчул дикагӀа къонах АллахӀа хьакхелла вац. Царел дикагӀа къонах Дала хьакхелла вац. Абу Бакр вӀаьхий саг хиннав. Хьал. Эггара бӀаьхий саг хиннав, миллионер хиннав. А Ӏумар эггара къегӀа болчарех хиннав, шоллагӀа воагӀар ва из. Паччахь волча заман чухь 18 зиппар хетта цхьа аба мара хьатӀайоха коч хиннаяц. 18 зиппар хетта аба мара коч хиннаяц. Амма бакъда мукхагӀа яь маькх мара ший дезалашка хьалйита яц. Фу ха хиннай аьнначул тӀехьагӀа Мадинате закат дӀаэца саг воацаш хиннаб цу хана. Цо лоаттадеш йола нийсхо, хьалйиза латташ йола складаш хиннай, государственный складаш, банки хьалйиза хиннай, дошогӀа, дотогӀа, ялтагӀа. Но амма бакъда паччахьа доагӀа зарплата дер мара дац, аз беча балха, аьнна, мукхагӀа яь маькх мара хьалйита яц. Шоашта кхы болаш бола кхача безий са дезал, аьннад цо, кхы а фусаме, кхы а дӀалохаргба оаш. Са дезал болаш дагӀача хана ер мара яц шоана исташ. КхоалагӀа воагӀа Ӏусман супермиллиардер яхар ва хьа. ВиълагӀа воагӀар Ӏаьлкъа къе ва. Цу виънага хьакхайтад: аз йоах Дала, сай лайначоа боахамаш Ӏа дӀалу аз, сай лайначоа къил тохаргья аз, шо хӀара вар вовз сона, шо раьза хила деза аз шоашта дийкъача хӀамах, йоах Дала. Раьза хила веза.